Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Voilà, Ilo Ba, Ilo e la diaspora. Ok, ɓe fuɗɗike signalude live on. Haray non, ko ɓay haray hiɓe active no toujours ko page pour signalugol dès que mi fuɗɗike. Haray kala fewnditiiɗo ɗo, yo waɗu cœurji ɗin, o sendita. Ɗo kadi hannde, malheureusement, ko fii Tola Ba. Malheureusement. Malheureusement, ko fii Tola Ba. C'est-à-dire, ñande mi yeetike mo, yo accu. Voilà, waɗee cœurji ɗin parce que live on no signaleede. Mi yeetike Tola Ba, yo accu men wona focus e o combat. Adversaire amen on ko CNRD. Ko adversaire gooto men jogii, ko CNRD, ko ɗum men doit kippude fii muɗum. Hinaa fii Cellou Dalein Diallo. C'est-à-dire, hinaa e politique wona la Guinée. La Guinée ko transition keso fokkiti. On transition keso, c'est-à-dire, force vive on, si tawi ɓe wonaali plus fort, ɓe waawata zeroyde. C'est-à-dire, UFDG no hatonginni e force vive on fof. Force vive on no hatonginni e UFDG e anad on kadi. Malheureusement, on tigi artayno ɗo kadi jaka wowla fii Tola Ba. Mais hannde, mi faala yo nde yewtere ɗo wonu une dernière fois. Sinaa ɗum haray mi faami kanko, c'est-à-dire combat makko on haray iwti ko woni noble ɗon, haray ce n'est plus noble. Parce que aujourd'hui, nous avons besoin de toute l'opposition. Kala dartiiɗo CNRD, hiɗen hatongini e makko. Hannde, Faya Milimono, ko kanko e opposant. Waɗee cœurji ɗi moƴƴa parce que hiɓe signalude live on. On anndi ɓe jooni hiɓe woni focus e page on, ɓe yiɗaa yewtereeji ko on tigi yewta kon. Donc kala ko mi ari mi programme tun ɓe waɗay, ɓe signalay. Donc haray onon kadi, faamee ɗum ɗon, waɗon cœurji ɗin quoi. Donc min mi araali ɗo fii ɗaɓɓugol buzz. Je m'en fous. An Tola Ba hiɗa anndi min hinaa mi ɗaɓɓoo buzz. Min ko mi ari ko anndingol jamaa ɓe wonɗaa bonnude hakkille mun ɗen, wondema an Tola hinaa Alla. C'est-à-dire ko wonɗaa wolde kon, ko ko anndi. Voilà. Haray non, yewtere nden, ko obligatoirement ko maa mi yewta. Ɗum ɗon hinaa an tun. Kala blogueur je yaltuɗo ɗo, inni aybinay président Cellou Dalein Diallo, min mi waɗay réplique. Wonɗo wo wonɗo. On faami? Donc, haray non min, ko mi inni, c'est-à-dire, kanko Tola Ba, ko yo accu o waɗa focus e adversaire on. Si tawi hawri, himo anndi wondema Cellou Dalein laamoto walla laamotaako, ça c'est son problème. Yo maran ɗum ɗon hoore makko. Menen meɗen anndi hinaa o Alla, ko Alla hoddirta. Si tawno ko Alla nun, haray no fewndo CNRD alaa ko palais Sékou Touré, Mohamed V. Si tawno nun an Tola hiɗa anndunoo nun ko honɗum arata janngo, a yeetotono men Mamadi Doumbouya. Donc aujourd'hui, a darike a inni wondema Cellou Dalein Diallo, c'est-à-dire a waɗi mo, c'est-à-dire a réduisi mo au néant, c'est-à-dire ko zéro. Walaa stratégie hay fuy. Bien. Maintenant, min e woɓɓe goo wiiɓe régionji ɗi nayi, la Guinée alaa ɓuri Cellou Dalein fewndo ɗo. Jooni kanko non, o yeetaaki ma wondema ko rebeljo. Waɗee cœurji ɗin, parce que mi waawataa waɗde cœurji ɗin. Waɗee cœurji ɗin. O yeetaaki ma ko rebeljo. O yeetaaki ma ko terroristejo. Kanko ko innuma ko démocrate. Kanko ko innuma ko instaurugol démocratie la Guinée. Ko ɗum woni combat makko on. Kanko ko inni qu'il ne va pas gouverner par les armes. Kanko ko inni, c'est-à-dire ko la Guinée ko rewrugol voie légale, o laamora la Guinée. Kanko ɗum o inni. Ko hombo hatonginni e Cellou? Ko peuple de Guinée conscient, annduɓe ko faalaa. Ko kamɓe, ko menen annduɓe ko faalaa kon. Ko menen hatonginni e Cellou. Parce que menen ko no wa'i non, ko non men faalira. Maintenant, si tawi hawri ko gere laamu ngun hettorta, on gere ɗon ko menen waɗanta mo. Menen. Ko an non Tola, an kadi a duwano tawtude e ɓen waɗaynooɓe on gere ɗon fii yo la Guinée heɓu jam e kisiyee. An Tola. pour l'instauration de la démocratie, hiɗa duwano taweede. Motsori Bari, ɓe déclari hoore maɓɓe, ɓe woni prêt kamɓe kadi pour waɗugol gere, fii no jam e kisiyee heɓora neweende, fii yo démocratie heɓo la Guinée. Min miɗo woni prêt fii yo démocratie heɓo la Guinée. Si an Tola ɗa woni prêt ko démocratie. Donc, haray non ko honno faamondirten? Enen ɗon hiɗen duwano wonde sur la même longueur d'onde. Ko enen duwano faamondirde, enen e heddiɓe ɓen fow, jonnindiren juuɗe. Waɗen sifa ko ɓe waɗani Alassane Ouattara kon. Yimɓe makko ɓen tigi tigi faamondiri. Ɓe inni ko ɓe waɗay gere on haa Alassane Ouattara jooɗo. Mais hara hinaa kallitugol. Hanki ko contre régime wonnooɗo ɗon on, Alpha Condé. Ko on, hanki ko wiɗen ko troisième mandat waɗata. Donc hannde non ko honɗum? Ko faalaɗen, ko wiinoɗen wondema, oo ɗoo ɗen ɓay o ari, kanko o janfi en en fow. Seedee o janfi en, an tigi Tola, tu étais pour Mamadi Doumbouya. An tigi, tu étais pour Mamadi Doumbouya. Min kadi, j'étais pour. En fow seedee ko a neɗɗo, hari ɗa woni pour. Parce que si tawno nun hara ɗa anndunoo ko arata, a wonantaano Mamadi Doumbouya gila au début. A yeetotono jamaa on fow an a tawaaka. Mais kono ɓay ko a neɗɗo, ko a banu Adama, c'est compréhensif. Mamadi Doumbouya ari janfike en en fow. Alaa weesuɗo janfeede. Alaa mo waawetaake janfeede. Mais là maintenant, moi, ce que je ne peux pas comprendre, c'est que ko accusation ji ɗi wonɗa accuse de Cellou Dalein ɗin, alors que lui, il n'a pas trahi le combat. Kanko himo jokki ko andiraa kon. Ba Mamadou ko andirnoo mo kon, ko ɗum o jokki haa jooni. Kanko himo jokki combat makko on. Haa hannde la Guinée meeɗaa heɓude sifa o parti ɗo. Fewndo ko jonna parti on, e fewndo ɗo ko parti on fewndi ɗon, ça n'a rien à voir. Parti on est bien installé, niveau national et international. Ɗum ɗon ko parti politique. Donc, si tawi non jooni hiɗen faala parti rébellion, ɗum ɗon kadi ko enen waɗata. Ɗum ɗon ko enen waɗata ɗum. Et maintenant, toi, tu dois faire partie. Déjà, on a créé un mouvement qui s'appelle FRAPP. Donc, maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? C'est que c'est de s'associer. Voilà, en fow wallindiren, jonnindiren juuɗe. Hiɗen anndi na e politique wona. Tertoɗen les gens qui n'ont pas trahi le combat. Sifa Cellou Dalein en. Sifa Aliou Ba en. Hiɗa mantude. Est-ce que ko mantirɗa Aliou Ba kon ko fii honɗum? Ko parce que il n'a pas déçu. Ko parce que himo jogii combat. Mo woni e waɗde combat on ɗo noble. Buy innay wondema Aliou Ba e Cellou Dalein, rapproche no woodi hakkunde maɓɓe. Non, mo bee no jogii parti mum on. Oɗa ko Modèle, ɓeeɗa ko UFDG. Mais ko honɗum woni hakkunde maɓɓe? C'est-à-dire, ok. Ok, mi nodditay on. Mi nodditay on. Je suis en live. Ko honɗum woni hakkunde maɓɓe, Aliou Ba e président Cellou Dalein Diallo, c'est que ils ont le même combat. Combat mo ɓe woni e waɗde on, c'est-à-dire Aliou Ba no jokki laawol ngol, Cellou Dalein no jokki laawol mum ngol, mais kono pourquoi hi tawi hawri yimɓe ɓen no nandi? C'est parce que no wayi wa si tawi hawri a inni gauche et droite, parti gauche et parti droite, no wayi wa si kamɓe ɗiɗo ɓe fof ko droite ɓe tawti. Maa ko gauche ɓe tawti. C'est exemple ko wano non wata wonirde. Parce que kamɓe tigi, kamɓe ɗiɗo, ils ont les mêmes visions. C'est-à-dire, c'est instaurer la démocratie en Guinée. Instaurer la démocratie en Guinée. Ko ngol laawol ɗon ɓe woni. Aliou Ba, ko e ngol laawol woni. Cellou Dalein, ko e ngol laawol woni. Ko ɗum waɗi, les chemins se croisent. Maintenant, si, voilà, waɗee cœurji ɗi moƴƴa, parce que hiɓe empêche de live on. Waɗee cœurji ɗi moƴƴa. Hein? Donc, si tawi hawri kamɓe, hiɓe ɗumannaade, comment dirais-je, hiɓe etaade eteteeɗi ɗin fop pour instaurer la démocratie. Jooni non, enen, normalement, ko woni ɗo enen waɗde? Ko faamondirgol, enen kadi etoɗen, ko honno waaweten imposirde des hommes. On a besoin des hommes d'État visionnaires, comme Cellou Dalein Diallo, par exemple, comme Aliou Ba. C'est des visionnaires. Ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ni, ça, c'est des hommes d'État. Hannde, min mi inni les quatre régions naturelles. Un homme d'État jogiiɗo expérience mo Cellou Dalein jogii on, mo janfaaki la Guinée. Il n'a pas trahi son combat. En yi'ii an tigi a sifike wonɓe mo e janfaade ɓen. Et puis tu te demandes pourquoi kanko o accani ɓeeɗa. Parce que ko banu Adama. Parce que ko neɗɗo moƴƴuɗo. C'est pour cela, a waawataa wiide, tu ne vas pas tolérer les gens. Tu ne vas pas tolérer les gens. Pourquoi? Pourquoi pas tolérer les gens? Si Sellu Balde ko kaso, tawti Usu Falima, ɓe faalaama janfaade Sellu. Yehi haa kanko ɓe yalti, oɗa arti ko parti, oɗa yaari to. Pourquoi ne pas l'ouvrir une fenêtre? Pourquoi ne pas l'ouvrir une fenêtre? Donc, si tawi non kadi hawri, kanko Sellu Balde, o wowli ko o wowli kon fow, an tigi ay ni o tuuti, o ñanti. Si Sellu Balde waɗi ɗum ɗon, hinaa Sellu Dalen o janfi. Il a trahi à tout pour l'alternance. Ɓe Sellu Balde, hinaa Sellu Dalen tun o janfi, ko en fop o janfi. Ko en fop o janfi. Yimɓe feƴƴinɓe, mayɓe e nder ɗum ɗo, o combat ɗo, Sellu Balde janfike ɓe. Hinaa Sellu Dalen tun o janfi de, ko en fof o janfi. Donc an hiɗa wiide pourquoi Sellu a pardonné? Pourquoi il ne va pas pardonner? Hiɗa anndi ko honno oya yewti haa o pardoni mo? Hannde kala nanɗo Sellu Balde ko woni e yewtude yeeso Mamadi Doumbouya, hino anndi oɗo ɗen neɗɗo alaa conviction. Mamadi Doumbouya si tewtike ko wowli kon, c'est parce que Mamadi Doumbouya tout simplement, Doumbouya waɗe cœurji ɗin, waɗe cœurji ɗin. Parce que ɓe haɓɓiti, ɓe arrêté e laawol. Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya, kanko tigi o hoolotaako Sellu Balde haa ndi tagge. Ko Sellu Balde wowli fii Sellu Dalen kon fow, o yaha o tuuta ɗum ɗon, o remplaça ɗum ɗa fii Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya mo waɗa e fuy. Donc, mais attends, jooni an hiɗa wiide wondema, tu as été le premier à wiigol wondema Sellu Dalen jooni iwi Sénégal, jooni yaari to, yaari Côte d'Ivoire. Tu as été, ko an kadi woni e wiide wondema Sellu Dalen, il n'est pas en sécurité. Sellu Dalen ko yo anndu, hay oto mo jooɗi e mum on, so o yewta e téléphone, hara ɓeya no anndi. Suudu ndun ko yewta e téléphone, hara ɓeya no anndi. Jooni, innu kadi, awa ko kamɓe soodani Sellu Dalen téléphone. Téléphone mo Sellu Dalen woni utilisde on, ko Alassane Ouattara soodani mo. A faami? C'est-à-dire, galle ɗen fof, kala ko woni toon, il n'est pas en sécurité. Ɗum ɗon, jooni non, si tawi hawri, awa kono wiiruɗaa non, kono faalaɗaa anndinirde jama on non, il n'est pas en sécurité. Jara hannde kadi, awa CNRD no warto. C'est-à-dire, a inni France no wondi Alassane Ouattara. Alassane Ouattara no wondi e Doumbouya. Jooni kamɓe, an ko wiiɗaa, jooni haray ko honno Sellu on, ko honno Sellu waawata heɓirde ɗon pouvoir? Jooni a anndi Sellu facilitanii ɓe tâche on. Jooni si ko mandat d'arrêt ɓe waɗi, jaraa ɓe tampa. France, Côte d'Ivoire, Guinée, ɓe fof ɓe hawtiti, jooni ɓe fof ɓe woni contre Sellu Dalen. Jooni non min mi faalama anndinde an Tola, ayi non ko ɗen leyɗe ɗon tati non hawtondiri woni haray contre Sellu Dalen, leader jamen on, ko ɗum ɗon waɗi si men inni menen men yiɗaa perdude on ɗon. Menen on ɗon men wartoto fii makko. Te si ɓe nangii mo kadi ɓe annday ɓe nangii mo nangetaake. Si ɓe nangi Sellu, ay si ɓe nangi Sellu Dalen, hinaa min, hinaa sifa an tun, ko des millions de personnes anndinta ɓe wondema Sellu Dalen hinaa memeteeɗo. Ɗum ɗon koye wonu ko henan ma. Si tawi an tu n'es pas prêt pour ce combat-là, menen meɗen woni prêt. Menen iwtirɓe ɓaawo Sellu ɓe, menen faalaaɓe Sellu ɓe. Mi hanndinte non wondema Gineyen ɓe moƴƴuɓe ɓen fow, Gineyen ɓe annduɓe ɓen ko faalaa kon fow, fop hino faalaa yo Sellu Dalen ardo Lagine. Fop hino faalaa yo Sellu Dalen ardo Lagine. Parce que Sellu Dalen ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa nii, o gollii Lagine, gila ndema o fuɗɗii golle, himo gollude Lagine. O hollii fow wondema himo waawi golle. O hollii Lagine wondema himo waawi mottindirde jamaa Lagine on fop. Seedee Sellu Dalen holli capacitéji mun ɗin ko men hatongini e mun kon, c'est-à-dire nantondiral Fuuta Jaloo. Yo Fuuta Jaloo fof hawtiti jokka huunde wootere, ɗum koye Sellu fuɗɗii. Inna ko yo diiwe ɗen fof hawtitu, inna oo ɗoo menen faalaa mo. Koye Sellu fuɗɗii. Hinaa non ŋari makko. C'est-à-dire, c'est un gars qui a donné ses preuves. C'est-à-dire ko neɗɗo dimo. A waawataa an Tola jooɗagol ko ɓaawo téléphone ma, jiiɓaa ko Alla waɗi kon. Ɗum waawataa wonde. Teddungal ko Sellu Dalen jonnaa kon, ko Alla jonni teddungal ngal o jonni mo ngal, a waawataa ittande mo ngal. Laamaaki Lagine. Si Sellu Dalen laamaaki Lagine, ko menen jibinande Lagine, annduɓe ko faalaa, faalanooɓe alternance, faalanooɓe démocratie, ko menen perdi, haray Sellu perda. Sellu, Combat makko on, si tawii hiɗen wolde ɗo fii démocratie la Guinée, hiɗen faala démocratie. Si tawii haa jooni ɗen wolde fii alternance la Guinée, c'est parce que lui, il est là. Sinaa ɗum, harayno ça n'existe plus. Alaa ƴettoowo ɗo laamu ngun, hara il ne compte pas sur Cellou Dalein Diallo. On o alaa. La Guinée fewndo on o alaa. Laamiiɗo la Guinée wo sans Cellou Dalein Diallo wi'a laamaaki. Ko oo ɗoo faalɗaa réduisude au néant, men sali. Tola, men sali. A waawataa jiiɓude Cellou Dalein devant nous, tu ne peux pas. Men yeetike ma, nous ne sommes pas en politique. On a besoin de tous les leaders des forces vives. Ko ɗum men faalaa menen. Leader ɓe forces vives ɓe. Faya Millimono, fewndo ɗoo nii, on le tire le chapeau. Nous avons besoin des gens comme ça. Hinaa yimɓe arooɓe ɗoo aybina Faya Millimono, aybina Cellou Dalein. C'est ces gens-là, c'est ces leaders-là qui nous restent. Cellou Dalein, ko waawi waɗude kon à l'international. Aucun. Si tawi leadership Cellou Dalein on à l'international, ça te suffit pas, nous, ça nous suffit. An, ko honɗum monoranɗaa Cellou Dalein? Min, a anndinanno. A waɗno ɗoo kadi live, wowluɗaa. Han saatinɗaa jamaa o, wi'ɗaa aroyay anndinaa ɓe. Sa anndinii ɓe ɗum ɗon, kamɓe ɓe fof ɓe accitay Cellou Dalein. Ko fii honɗum? Ko ko wi'noɗaa kon, wondema ko Cellou Dalein salii gouvernement de transition on waɗee depuis. Ok, a wowlaali proposition mo waɗɗaa on. An Tola, a wowlaali proposition mo waɗanɗaa Cellou on. Alpha Condé nelii ma yo a yahu yiida e Cellou. Waɗanaa mo proposition. Si onon, ɓe anndaa ɓen ko e ɓe anndu dey. Alpha Condé nelii mo, inni wondema ko kanko o hooli. Kanko yo yahu o yeeto Cellou, yo Cellou accu, kanko Alpha Condé o wona président de la nouvelle transition. Cellou Dalein wona vice-président. Kanko o waɗa transition Alpha Condé, après non Cellou laamo. An Tola, ko on démarche ɗon wonnoɗaa waɗde. Mi innii ma, hinaa e politique wona, terto fii Cellou Dalein. Terto fii Cellou Dalein. Ko waddu ma e Cellou Dalein, ko parce que Cellou Dalein waawataa ma jaabaade, waawataa ma wiide wondema kanko himo ɗaɓɓude laamu. Jooni ko mo wonnoo litude fii wata waɗu troisième mandat, on waɗetee coup d'état, o daroo o appuya on coup d'état, hara kadi ko kanko kadi daroyto kadi o inna yo o mo wiinoo wondema wata waɗu troisième mandat, yo artu kadi waɗa transition kanko o laamoo. An Tola Ba, si tawi ɗum ɗon no waawi heƴude e ma, menen ɗum heƴataa e amen. Menen si transition waɗay, hinaa Alpha Condé waɗata mo, hinaa Cellou Dalein waɗata mo. Ko yo wonu. Voilà. Si ɗon faala, on signalay. Mais ça ne va pas marcher parce que je vais terminer le live. Haray ko mi faala ma anndinde, menen Cellou Dalein ko men faalanaa mo, ko yo wonu le futur président de la République. Voilà, futur président de la transition. Si tawi non jooni hawri, an mo soutenuɗaa on padre, himo waawi ƴettude laamu ngun. Yumo yo yahu o ƴetta laamu ngun, mais terto Cellou Dalein. Tu travailles pour Alpha Condé. C'est respectable. C'est toi qui n'es pas cohérent dans ton combat. C'est toi qui avais lutté. Ko an litunoo fii RPG, wi wondema RPG watta ɗo troisième mandat. Jooni non, a arti a soutenu, a wontidi e RPG fii waɗugol, hettugol laamu. C'est bon. Coalition fow no moƴƴi pour dégagugol ɓee ɗoo. Moi, je n'en disconviens pas. Min, je suis d'accord, yen waɗu coalition e RPG. Je suis d'accord. Pourquoi? Pour dégager cela, je suis d'accord. Voilà. Mais wiigol wondema e waɗe coalition pour que wiyanooɗo watta troisième mandat, yo artu waɗa non jooni transition. Moi, je suis pas d'accord. Mi innuma honɗum, si Cellou jaɓaneno ɗum ɗon, min tigi mi accitay Cellou. Parce que haray mi anndi il nous a trahis. Mais onon, mi anndaa si tawi hawri hiɗon anndi tigi, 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 tigi ko honɗum woni politique. Je vous assure. Hiɗon waɗde politique mon on sans conviction. Mais pourquoi imposa an inna wondema ko ma Cellou waɗa ko faalɗaa kon? Parce que Alpha Condé no nelma, pourquoi? An awi sikkude Cellou no wawma jaabaade e ɗum? Hiɗa wiide Cellou hino faamondiri e yimɓe, fii yimɓe no janfii mo. Hinaa ya walli to Cellou fii mo janfa, ko ya humilier mo fii mo janfa. Mi yaali contre cohérence on. Ko janfiiɓe ɓen duwaɗen yanande. Hinaa ɓe janfaaki ɓen. Ɓe janfaaki ɓen, ko en soutenu ɓe. Ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Mais si tawi jooni en inni jooni en yananay janfaaɓe ɓen, accen ɗon janfiiɓe ɓen. Mais haray hannde kadi en yalti e combat. Haray hannde kadi en woni jooni e, c'est-à-dire e facette goo. Mo Tola, accen majjingol yimɓe ɓen. Soyons focus sur notre combat. La lutte que nous menons, c'est pour comment dégager le CNRD. De n'importe qui. N'importe qui. Coalition wonɗo wo dégage ɓe. Ko ɗum ɗon men faala. Fewndo ɗo. Transition aroyoowo on. Hay gooto waawataa wattude transition sifa mo Mamadi Doumbouya waɗi on. Ça ne se fera plus en Guinée. C'est terminé. Ɗum ɗon wattataa hannde kadi. Argol daroo waɗa décretji jemma imma fow ara tawta ɗum, c'est terminé. Sa laamike par les armes, a ƴettay laamu ngun, jonna ɓe droit ɓe dirige leydi ndin, ɓe waɗa sartiji maɓɓe ɗin, ɓe holla ko ɓe faalaa kon, ɓe lammina ɓe ɓe faalaa ɓen. Sinaa ɗum, toi-même, tu vas dégager. An tigi e laamu ngun, ngu ƴettuɗaa ngun, tu vas dégager. Accee moodi fii Allah. Mi nanii hiɗa weltanoo Benito. Fii Benito no defandu ma wondema ko naati ɗo, ko yalti ɗo. Benito, min ko min ɓuri mo weltanaade. Min ɓuri ma weltanaade Benito. Ko min ɓuri ma weltanaade Damaro, Damaro, Benito, Mamoudou Silla, min ɓuri ma ɓe weltanaade. Min mi waɗanii ɓe hay vidéo spécial. Fii honɗum? Wolana ɗum ɗon jamaa fof ko fii honɗum mi weltanii Benito e Damaro e Mamoudou Silla, et cetera. Fii honɗum? Parce que ɓe anndinii jamaa on kamɓe hiɓe jogii conviction. Alpha Condé mo ɓe wonannoo on, haa on waɗi troisième mandat. Ɓe jokkii mo hay si o maayay e mum, ɓe mayday e makko. Ɓe mayday e Alpha Condé. Voici des gens vraiment duwaaɓe weltaneede. Parce que kamɓe ko ɓe wiinoo ɗon, ko ɗon, ko hombo woni ɗo ɗen duwaaka weltaneede? Ko an. Ko an wiinoo troisième mandat watta. Hannde non ko an faalaa kadi duwanooɗo waɗde, wonnooɗo waɗde troisième mandat ittaaɗo on. Mo wiiɗaa batte o ittano, ko an kadi faalaa kadi on ɗon artu kadi waɗa transition. Faalaɗaa non yo président Cellou Dalein Diallo, yo taw haɗa ko kanko wonata vice-président on ɗon. Ko ko faalaɗaa kon woni menen men faalaaka. Ko ɗum ɗo woni problème on. An Tola ko ko faalaɗaa kon, ko ɗum woni men faalaaka. Si tawi hawri président Cellou Dalein Diallo laamaaki Lagine few, luttiri ni, haray ko enen perdi, hinaa Cellou Dalein perdi. Ɗum ɗon kadi woni ko yo naatu ko ndu nowru ma ɗo wona nder ton, hara ndu yalta, hara yaltaali. Si président Cellou laamaaki la Guinée, c'est la Guinée qui a perdu, c'est pas Cellou qui a perdu. Il faut que ça soit clair dans ta tête. Si tawi an a anndaa ɗum ɗo, ma min mi anndine. Parce que min, je ne vois pas, min mi anndaa ko en hombo joganiɗaa Cellou Dalein. Lagine no hatonginni e yimɓe noble, yimɓe jogiiɓe éthique, conviction, engagés, des gens qui ne sont pas des traîtres comme Cellou Dalein. La Guinée a besoin de ces gens-là. Nous les réclamons tous les jours, des gens comme Cellou Dalein Diallo. On n'en a pas. Les seules personnes que nous avons, les peu de personnes que nous avons, nous ne pouvons que sifa ma an Tola, an Tola, tu devais faire partie des jeunes Guinéens duwanooɓe wallitaade fii no alternance démocratique assurée yo wonu la Guinée. Alternance démocratique assurée. Hinaa en waɗu ɗo kadi alternance, hara ko en ƴettu leydi ndin kadi halfine n'importe qui. C'est-à-dire un État, c'est-à-dire, ne peut pas être dirigé par n'importe qui. Mais on a eu toutes les preuves. On a eu toutes les preuves. Même ici en France, on a vu l'État. On a eu ici des gens qui ne sont pas expérimentés ne peuvent pas diriger un État. Nous sommes en France, on voit les exemples. Nous avons vu au Sénégal les exemples. Pourquoi en Côte d'Ivoire ça va? Parce qu'il y a quelqu'un, un Alassane Ouattara, qui a de l'expérience, qui a dirigé le pays. C'est pour cela que le pays a pu décoller. Il faut des gens qui connaissent. Il faut des gens qui connaissent. Alpha Condé, quand il a pris le pouvoir, ko honto o tawno la Guinée, o tawno la Guinée dans la merde. Mais comme il avait une certaine connaissance, kanko tigi, il a pu mettre la Guinée au moins, woodi ko waɗani la Guinée. Woodi ko tegi la Guinée. Parce que CNRD ko ari tawi la Guinée ɗon, e fewndo ɗo ko wonɗen non, ça n'a rien à voir. Donc, en waawataa halfinde leydi ndin n'importe qui. En waawataa kadi gila 50, waɗe cœurji ɗin, hein, c'est ça le problème. Gila 58 han fewndo ɗo, hiɗen reeni problème ko jogiɗen kon. Jooni kadi ko en waɗu kadi combat ɗo ɗen kadi han Dumbuya itte, hara kadi en ƴetta e neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ni, Les quatre régions naturelles no wata wonde d'accord e ɗum ɗon. Fuɗɗoɗen kadi problème ji goo kadi. Menen men faalaaka luttugol tun e transition ji. O transition ɗo, combat on économie. Si en waɗay transition, yo wonu une dernière transition. Ko ɗum mi faalaa. Si en wattay transition, yo wonu une dernière transition. Yo Allah taw hara ko ɗum ɗon. Mais kono wiigol wondema en ƴettay ɗo ɗen ko jamaa on kadi wonata d'accord e mum, imposer ɗum ɗon, haray kadi en yaltata e transition. Parce que woɓɓe goo kadi ɓe wona d'accord, ɓe immoyto kañum ɓe kadi, ɓe ina kadi toujours kadi ko ma combat on continue. Ko c'est-à-dire c'est juste, c'est-à-dire ko han ɗum ɗo ɗen laaɓa. Parce que laaɓa. Donc haray, si tawi hawri ay ni wondema Sellu est incapable, Sellu alaa stratégie, min jaɓaniima ɗum ɗon. Mais pourquoi enen en waawata ɗaɓɓude stratégie? Pourquoi enen en waawata ɗaɓɓude stratégie? An Tola, stratégie ma on. Holli men ɗum ɗon, holli en ɗum ɗon. Acci yaren stratégie ma on. Sa acca dénigrugol golluɓe golle ɗe anndanɗaa hoore ma ni, leydi men ndin fof ko ɓe exemplaire e muɗum, e golle kelɗuɗe. An ko ɓen ɗo wata dénigrude. Menen ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma ni, million de personnes no ɓaawo makko. A wata dénigrude on ɗon, inna lan ko stratégie moƴƴo. C'est une mauvaise stratégie. Sellu ko yimɓe Guinéen ɓe moƴƴuɓe ɓe fof duwa waɗa combat on imposa mo. Ablaye Wade, fewndo ko watta dernier mandat, candidature makko, fewndo ko gagné en 2000. O wiino hay o présentataako, tellement que hari il était désespéré. Yimɓe makko ɓen fof, tawi fof hino accusinoo mo, ko salino dartagol fii victoire makko. O inni kanko so o laamoto, ko e hoore sariya, ko e hoore démocratie. Kanko, Ablaye, ko démocrate jo. Kanko, o continue combat makko on, han o hewti ko palais. Yimɓe makko ɓen imposi mo. Yimɓe iwtirɓe ɓaawo makko ɓen, ɓe inni e ngal ɗo, o laamoto ma, o laamo ma maaye. Enen non jooni, en aray ɗo ɗen haa gasa, hewten ko tawata ni jooni, hewti non jooni ko changement waɗa, alternance waɗa la Guinée. Jooni innen non jooni duwaaɓe waɗde on alternance non jooni hannde kadi ɓe fus ɓe waawata. Ɓe alaa stratégie, ɓe alaa fus. Jooni ko e yilto ɓaawo maɓɓe, jooni jokken goɗɗo go, jooni ko hombo jokketen? Jooni itten Cellou Dalein. Jooni addanii en mo anndanɗaa hoore maa ni o waawa en waɗande alternance assurée. O instaure démocratie assurée. Hara région ji ɗi nayi no wonay ok. Hara en yaltay e Sonko, wa yalten e Piiro. Hara en wonay vraiment e mandat, en wonay vraiment no leydi ndin gollire. Tigi tigi on, parce que hara tout le monde est d'accord. Hay si tawi fof fotta, mais hara majorité o fotti. Mais attends. Min si tawno hara non fewndo ɗo ɗen ni, Guinéen ɓe ɓen hara hino wooduno yimɓe goo ɓe anndanɗaa hoore maa ni no immi fii waɗugol piiji. Mais c'est bon. Mais ina en ƴettu yimɓe ɓen inne wondema ɓee ɗo ɗen ɓe suusa reedu, ɓee ɗo ɓe alaa stratégie, ɓee ɗo ɗen no janfa, hiɓe. Non, attends. Ko ko wonɗaa felde Cellou Dalein ɗo ko oɗo neɗɗo anndi ko hombo felni, ko enen jooɗiiɓe, ɓe heɓaali stratégie, ɓe heɓaali hay fus ko waɗa, sina jooɗogol e yeddondiral e réseaux sociaux, ko enen felni. Ko enen felni. Mais kanko hannde, sewno hara nun kanko hannde nun hara mo, himo faalano kanko nun hannde. Mais hara no fewndo no kanko wonno dirisude o transition, ma himo faalano kanko hara ko yimɓe makko tigi woni e dirisude ɗon, hara na janfiiɓe mo hay. Mais pourquoi kanko himo jooɗo, himo respecta combat on, himo continue laawol ngol, hara enen en alaa ko waɗen sina jooɗogol e critique gol mo? Hara min ko mi faala yo on anndu, onon wonɓe e suivude ɓen. Min e Tola hay fuy wadda men, sina ɗi foronji makko banana, ko yo maru foronji makko banana ɗin. Parce que sina ɗum, o sakkitoray suudu makko ndun heeway tew foronji banana. Ɗi tawata ni hay gooto tippa e majji, sina kanko tippata e majji. Parce que c'est-à-dire, sa sikki wondema si Cellou Dalein laamaaki la Guinée, ɗum ɗon ɗen say, c'est-à-dire ɗum ɗon ɗen ko défaite makko kanko, ɗum c'est pas son défaite, ɗum ko défaite men. Si Cellou Dalein laamaaki la Guinée, ko défaite Guinéen ɓe ɓen. Guinéen ɓe faalanooɓe alternance, faalaaɓe démocratie, haray ko défaite maɓɓe. Sifa o neɗɗo duwaaka mayde hara o laamaaki la Guinée. Hara mo wuuri selli. Si tawi no onon ɗon sikkude ko ɗum ɗon woni défaite, awa haray ko onon heɓi défaite. Hinaa Cellou heɓi défaite. Ko ɗum mi faalno on anndinde. Awa si tawi kadi waɗay lutte on fii yo imposugol sifa o ɗo, kala marɗo hakkille faamu no anndi no duwa heɓude sifa o ɗo e nder leydi. Sifa o ɗo ɗen si alaa e nder leydi, ko géra état, haray ndin leydi ɗon ndi fonctionnata. Parce que déjà, depuis 2000, c'est-à-dire depuis o jonna parti on fof hino suti. Parti on ƴaw, parti on jippaaki. Wonnooɓe ko parti ton ɓe anndaaka ɓen fof ɓe heɓi valeur sabu makko. Parti on instaura partout dans le monde sabu makko. Hannde himo à l'international. Ondire moolanaaɗe o en noddete. En tant que opposant, o noddete, o invité, o jonne teddungal. Onon si tawi ɗum ɗon yonaali on en tant que Guinéen. Mais min mi anndaa onon ko en hombo jogani ɗon o neɗɗo ɗon. Onon la Guinée fof on alaa mo critique on mo aybino sina o ɗo. Ça veut dire que vous, vous n'avez rien compris dans la politique. Haɗi waɗo mouvement rébellion mon on. Haɗi enen fof hawtite waɗen on rébellion ɗon awa. Mais min mi faamaali, mo bee e laawol mum. En fof hiɗen anndi Sellu o inni kanko, o laamortaa gere. O naada, o wattaa guerre civile la Guinée. O inni non. Mais enen non miijiiɓe waɗugol gere ɓen awa. Ma onon miijiiɓe waɗugol gere ɓen. Mais haɗi tummbondiron, nantondiron. Mais hay nantondirgol en, enen ɗo ɗen tun, wonɓe ko réseaux sociaux ko problème. Hay enen ɗo ɗen ko e janfondiro wonɗen. An hiɗa critiquude wonɓe e janfaade Sellu ɓen. Est-ce que enen ɗo hiɗen laaɓondiri? Est-ce que an e Motsori Bari ɗon laaɓondiri? Est-ce que an e heddiiɓe ɗon laaɓondiri? Ndaaru ɗo ɗen ɓe wonɗa weltanaade ɓen, Benito en. Kamɓe, ils n'ont pas trahi à leur mentor. Ils n'ont pas trahi Alpha Condé. Si Benito n'était pas là, si Damaro n'était pas là, si Mamoudou Sylla n'était pas là, et cetera, Alpha Condé n'allait plus exister. Mais heureusement, ils sont là, ils ont défendu leur mentor, ils ont défendu le troisième mandat. C'est pour cela que je les respecte, parce qu'ils n'ont pas lâché. Ils pouvaient lâcher Alpha Condé, mais ils l'ont pas fait. An ko fii honɗun non jooni an, tu as lâché ton combat, tu vas maintenant, tu changes maintenant, hari an ko a neutre, ay nono ko a neutre, a wonana e gooto. Jooni non, tu travailles pour Alpha Condé. Jooni ɗa faala non yo Sellu waɗu ko faalɗa kon kadi. E hoore kadi jooni so waɗa ɗum ɗon ko a yaltu dénigra mo. Mais attends, menen men jaɓantaama ɗum. Si tawi jooni ko jooni an ko wiiɗa kon Sellu jaɓaali. Jooni ko ɗum ɗon yaltanta non jooni e wiigol ko Sellu sali, ko ni e ni. A jooni ko Alpha Condé wi kon sen waɗi ko ɗum ɗon yultinta en. Mais attends, attends toi aussi. Maru foronji banana ma ɗin. Il faut les garder pour toi. Tu arrêtes ça quand même. On a beaucoup de choses à faire. Hara na jooɗagol ɗo e débatugol ɗo ɗen e yewtugol ɗo ɗen e réseaux sociaux fii leader de politique jokkuɗo combat on, tawaɗo e force vive. Hara ko an tolla daroto ɗo ɗen e wowlugol ɗum. Si ɗa mari, hiɗa mari thèmeji buy ko wowla, hara na ɗum ɗo. Déjà no woodi thèmeji goɗɗi anndanɗa hoore ma ni hay a wata ɗi wolde tellement que hiɗa jogii thèmeji wowleteeɗi. Mais ko pourquoi haɗi tertoɗa thème Cellou Dalein? Mais je me demande pourquoi. Terto thème Cellou Dalein. An a anndi ni men wondema tu travailles pour Alpha Condé. On a compris, on respecte cela. Men innaali ma fus, parce que a yahaali tawtuɗa Mamadi Doumbouya. Ko sa tawtuno Mamadi Doumbouya, men innama ko a prostituée. Jooni ɗo non an combat ma on, a wiino o ɗo watta troisième mandat. Jooni kadi a faala yo wattu kadi transition. Menen non men tawaaka e ɗum ɗon. Menen ko men inni meɗen waawi waɗde coalition e makko. Coalition, c'est normal. Kala wonɗo contre CNRD, men waɗay coalition e makko. Ɗum ɗon, c'est normal, c'est bon. Mais non fii ardagol leydi ndin, ɗum ɗon nden men tawaaka yo taw hara ko kanko arditoto leydi ndin. Ko il faut une transition, Guinéen ɓe ɓen, ɓe suɓa lanɗo maɓɓe on. Onon hiɗon faala artude kadi yiltitirgol en ɓawre ɓawre. Pourquoi? On veut avancer, on veut l'alternance. Ko alternance wona ɗaɓɓeede? Tola, arrête. Ko privé am. Proposition gouvernement mo wannoɗa on, addananno ko privé am, miɗo jogii ɗo. Hiɗa anndi, min tigi ko mi jaabino ma, ko mi innu ma kon, si Cellou Dalein jaɓu, et pour min, sa yalti a wowli ɗum, jama on faamataama. Jama on jaɓantaama ɗum. Donc voilà, musidɓe an, haray ko ɗum ɗon mi arno yewtugol, parce que vraiment mi hiɗa argol wowla fii ɗi piiji ɗo, mais kono non, mi inni, Damaro, Benito, Mamoud Silla, ɓee ɗoo no fow no terti Cellou Dalein. Ko yawɗo tawi ɓe ton no gollande ɓe on, ko kanko wona utiliseede fii dénigrugol Cellou Dalein, men jaɓantaamo ɗum. Tola, men jaɓantaama ɗum. Ɓee ɗoo non ɓe wonɗa weltanaade, comme no weltanorɗa Benito non, min ɓurma weltanaade Benito. Parce qu'il a démontré qu'il ne va pas reculer pour son combat. Et ça, c'est respectable. C'est respectable. Il a démontré qu'il a des convictions politiques bien déterminées. Kanko e Damaro e Mamoudou Sy, ils ont fait ça. Là, dans cette affaire-là, qui a démontré qu'il n'a pas de conviction, c'est toi. Toi, Tola. Parce que ko an wi ɗum ɗo, yiltiti wiɗa, Cellou Dalein buusaali ko woni ɗo. Cellou Dalein no continue combat mum o. Ɓe janfiiɓe mo ɗo fof, ɗum yilti mo. Ko ko ɓe fusi suudu makko ndun, ko ko ɓe acharni contre makko, ko ko dogi exil. Ɗum waɗi o démissionni. Awa haa jooni, mo jogii ko jogii kon. Ɗo ko wonɗo e yawde to wattani inna ko ɗum ɗo. Ko an woni e wiide no feri Forum Bagnane, no yilti, no yehi, no woli ɗum ɗo, no arti e ɗum ɗo. Cellou ko ni, Cellou ko na. Non, non, non. Ɗo combat o, men fof meɗen jokki combat o. Ko ɗum min numa sa wattanaali la combat ma o, o accay wongol noble. Parce que si tu continues à s'acharner contre Cellou Dalein Diallo, c'est-à-dire que c'est toi-même qui vas t'éliminer dans ce combat-là. Parce que le combat là, c'est contre le CNRD, c'est pas contre Cellou Dalein. Le jour qu'on viendra pour parler de la politique, on tumati non kadi, ko e fii politique wonaten. Parce que la Guinée no doit suɓude neɗɗo ardotooɗo leydi ndin, hara la Guinée no doit yaltude e o sonja mo woni. Fii yaltugol non e o sonja ɗo, hina wonɗo o doit halfineede ndi leydi. Donc haray ɗum ɗon ko teddungal e ma. Voilà. Haray ko ɗum addunoo lan ɗo, musiɓɓe am. Ko wakkilagol. Min ko mi innata jamaa on fow, ko wata gooto nanu. Si tawii hawrii hiɓe faalaa hendagol Cellou Dalein, yo ɓe waɗu jooni mandat d'arrêt. Ɓay jooni France e Côte d'Ivoire e la Guinée fow no woni huunde wootere contre Cellou, yo ɓe waɗana mo mandat d'arrêt. Ko mi inni, enen jokkuɓe Cellou ɓen, ko enen woni jaɓantaaɓe ɗum. Kuu mo ɓe waɗani Cellou o, ko enen, ko menen inni men jaɓantaaɓe ɗum ɗon. E nder aduna Allah on fow non, yimɓe, Cellou Dalein e implanté. E nder aduna Allah on fow. Si tawii non ɓe waɗii non sifa ɗum ɗon, on coalition ɗon, les trois pays là, ɓe waɗi on ɗum ɗon, ɓe nangi Cellou, ko on tumati andata Cellou, an, comparaison mo wonɗa waɗande Cellou on, no dépasse kon ko wonɗa wolde ɗon ko, ça dépasse ça. Awa haray non, si tawii kadi hawri non hiɓe faalno mo nangude, haray no déjà himo ko nder suudu maɓɓe, ko honɗum ɓe haalata? Ko honɗum hannde kadi ɓe ɗumannoto? Ɓe nangay mo tun, ɓe yaha ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon awa. Mais ɗum ɗon nen fow jooni an hara an hiɗa anndi ɗum. Hara ko a ar joɗɗa ko nii, min ko naa. Min mi jaɓanaaka ɗum ɗo, min mi waɗii nii, min mi waɗii nii, min mi étiquette. Non, non, non. Wii Alpha Condé neliima e Cellou. Proposition mo nelma e mum o Cellou inni fijirtaa ɗum, wattaa ɗum hannde, wattataa ɗum janngo. C'est-à-dire fijirtaa ɗum ɗon. O bonnataa jikke. Ko ɗum o wii ma, o bonnataa jikke. Ko ɗum woni jikke. C'est-à-dire, si tawii hawri o accitii combat on, o jokki combat goo, c'est-à-dire, hannde kadi o janfike. O inni o janfotaako. La Guinée fow ino anndi transition no doit waɗde. Kono non en waawataa wiide wonɗo ana UFDG ana ɗum waawataa daraade inna waɗa e transition, inna Alpha Condé jooni yo dirige on transition non. Haray ko honɗum, haray ko conviction ji honɗi jogiɗaa? Non. En fop en waɗay coalition. Yewten ko hombo waɗata transition on e hoore faamondiral meɗen, enen force vive on. Je suis d'accord. Ça, c'est ça on appelle une coalition. Après non jooni, si en hewtoy phase politique on, mo bee non jooni darano non, faalaaɓe Alpha Condé ɓe darano Alpha Condé. Faalaaɓe Cellou Dalein ɓe darano Cellou Dalein. Mais c'est ce qu'on doit faire. Haɗa na jooɗagol ɗo ɗen e dénigre ɗum. Menen fewndo ɗo ɗen ni, hina faya mili mono, hina oɗo ma oɗo. Menen ko kala wonɗo ko force vive, meɗen wonan ma. On est avec toi. Donc, haray musiɓɓe an, ko ɗum addunoo lan ɗo. Min hay fus waddaa lan e Tola, onon sikkuɓe ɗon ɗen wondema ko ɗin, ko forum bananaaji makko ɗin waddi men, ha fussinaaɗo, yo arrêtu. Voilà. Si mo jogii misilji, yo addu misilji jooni. Lanna quoi. Mais qu'il arrête ces conneries là. Ko ɗum woni sifa ɗum? Jannga. Jannga ko diina e ko dawla. Hara an ko saɗi ko ɗo wata wonande population ma on. Ko ɗo wonanɗa peuple ma on. Ko ɗo wonanɗa yimɓe hoolorɓe ma. Menen men jannga. Mais men wata waɗde sifa ɗi, men wata jogagol sifa ɗi comportement ji ma ɗo. On ne peut pas. Mais nous, nous sommes en train de mener un combat pour la Guinée. C'est pas pour l'UFDG seulement, hein. C'est pour la Guinée. Hina fii neɗɗo gooto men woni, ko pour la Guinée, c'est pour le bien-être de la Guinée. Ko e ɗum men woni menen. Hina fii Cellou Dalein. Cellou Dalein si jogi jikke. Si Cellou Dalein joganooki ndimu, jogii jikke. Woni no wayi ɗo ni, min ɗa sikkude min ilo mi jokkay mo Cellou, mi jokkayno mo. Awa, accu. Ko men fop amen, ko fii Guinée men woni. Fii la Guinée. Si tawi non an ko fii padre wonɗa, jokku padre, et puis tu nous arrêtes, mara foronji banana ma ɗi. Mais ça suffit là, ça suffit. Donc, haray on senditay message on. Merci beaucoup et à très bientôt. Haray miɗo yaafini ko message on juuti kon. Parce que vraiment, j'en ai assez, quoi.